Ar zodi faro de óile córmaibar nái, dhoraibar nái, kiyólla añára jenosaidor cíkar óiyi, yián hoó de óile añárálla hók boni giyé goi, añáráttu rait boinné. Bas, tuáñra zodi añáráre, añárár bisar gorí di no faro de óile, docók hoó de añára mari moriyaré añárár dec añára sai. Dhora no foribó, onoráre honíkka attack goríbar nái. Jenosaid zedin hoói félaiyé, hédin onorá añáráre hók di félaiyé, añáráttu ki lage de yían magibólla. Étolla bái, enol zodi faro de óile docók hoói do, añárár decór bisar zodi, añárár bisar zodi añáráre gorí di no faro de óile, bos añára mari mori loiyúm, añáráttu ki lage de yían añáráre modot goró. Docók mago, docók mago. Eçé córmaibar nái. Buzí faijjó né? Óito fare eçé tinnúa dhaiyólla ceki báiyer. Uggúa óiye de militeri, uggúa óiye de Mog, baade eçé ar hodúna, duinda asé, áñtiyar dóijje de faáñr ókkol asé, tarálla zan laikké, e tinnúa faáñror mamala iín cek goríbo de. Toi iín onoráttu bicí úñciyar ówa foribó. Bos onorá dhaári docók hoói do, añáráttu maroiya asé, moroiya asé. Óine? Toi añáráre, añáráttun ziín lager íin do. Engori docók hoó, ó pablik bái en ókkol, maa bóin en ókkol, onorá zodi engori no magó de óile, endilla zodi dóro no de óile, UN e endilla dhúla dhúla rai dibo. Óine zulum goré, zulum zai, zulum goré, zulum gorí félaibo. Añára onorá mair faiya, mar háiya, mar hái táki zaiyum goi. Hétolla no dhoraiyaré, no córmaiyaré, docók mago. Bos, añáráttun, añárár dec, añáráttun mari mori luwa foribó. Zodi tuáñra bisar gorí di no faro de óile, añáráttun ziín lager, añára tuáñra íin do, tuáñráttun añára yá modot mager. Docók tulí dóro. Añáráre honíkka duniyai bañdí rai no faribó. Añáráttu hók yían asé. Yían rait thára diyé de, jenosaid zedin hoiyé hédin, añárálla yían rait boni giyé goi. Étolla docók open babe, kúla babe mago. Añáráre áñt átiyar do, añára mari mori loiyum goi, dhaárik mago.